kimse sormaz. Atarlarken düğümü ben bir dilsizim, silkemem ki yükümü. Gözlerimde ürkeklik, kimse bilmez küsümü. Çünkü adım kadın, dinletemem sözümü. Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali bugün Ankara'da perdelerini açıyor. Ankara'nın artık gelenekselleşen Uluslararası Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali 18. yaşını kutluyor. Festivalde toplumsal cinsiyet ayrımcılığı, savaş ve çocuk gelinler temaları yine dikkat çekenlerden. Festival 18 yaşında. Bu yüzden teması da 18'in halleri. çok genç, çok canlı, çok renkli bir programımız var. Tüm üniversiteleri temsilen 18-24 yaş arası genç arkadaşlarımızdan oluşan 10 kişilik bir genç kurul oluşturduk. Like a factory line, I'll ride across the park, backseat on the 79. Wasted days you come to pass. So go, I know you would not stay. It wasn't true, but anyway, pollination, yellow cat. On second floor, coronation rickshaw ride. So go, I know you would not stay. It wasn't true, but anyway, racist dreams you should not hide. Yourself in bleeding mattress, charm your way across the Khyber Pass.
Jackson, Crowder, watch your step along the arch of glass. Neydi 18. yılımızın teması? Gülmek direnmektir. Çünkü gülmek bulaşıcıdır. Hep birlikte gülsek ya.